Selamat sore teman-teman penonton dimanapun kalian berada ya. Di sini efek daripada kurang perawatan pada motor matic untuk V-belt itu sendiri ya. Ini kita lihat ya. Nah ini sampai, aduh ini parah ini, hancur ini. Ini efek daripada kurang perawatan ya, membersihkan dalam kan ini kalau terlalu lama kan dalam sini banyak debu kotoran ya. Nah, ini. Dan waktunya ganti, si pemilik motor ini nggak mau ganti, pakai terus. Dia masih selamat, nggak sampai putus. Ini kalau putus di dalam, melilit di dalam, aduh malah berapi masuk sini. Ya, untuk teman-teman kalian dimanapun berada ya, kalian perhatikan bila mana ada suara-suara kasar atau kurang enak lah, kurang enak suaranya, kalian cek aja sendiri, jangan khawatir salah. Yang terpenting itu kalian perhatikan betul-betul ya, untuk pemasangan baut-bautnya dan sebagainya, lain sebagainya di sini. Kalian bersihkan di sini, area sini dan rumah roller itu sendiri kalian bersihkan ya, sampai bersih, performa motor akan kembali sempurna. Oke, terima kasih, selamat sore.